Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ibu-ibu, pada hari ini kita bisa silaturahmi lagi dalam kegiatan P2K2, yaitu pertemuan yang biasa kita laksanakan 1 bulan 1 kali. Bagaimana Ibu pada hari ini? Pada sehat kan? Alhamdulillah. Walaupun situasi dan kondisi dalam keadaan COVID ya Bu, tapi mudah-mudahan kita semua berada di dalam sehat walafiat, dalam lindungan Allah SWT, rezekinya ngalir, semuanya bahagia Bu ya. Siap Bu? Siap. Oke. Ibu masih ingat apa itu P2K2? Ingat nggak Bu? Ingat. Nah, sambil digerakkan Bu ya, supaya ini lagi nih, supaya apa itu, supaya nggak lupa lagi. P2K2 itu adalah apa Bu? Pertemuan peningkatan kemampuan keluarga. Oke, Bu Ani, bagus ya Bu Ani ya. Oke, Ibu, pada kesempatan ini ya, saya mencoba untuk bisa memberikan informasi atau materi yang akan kita bahas itu adalah terkait dengan stunting. Ya. Stunting, naon cenah Bu, ai stunting teh. Itu aya nu meninggal Bu, stunting naon Bu? Iya Bu? Saya nu ingat. Oke. Kita mencoba untuk bisa membahas Bu nya, karena ini stunting itu penting Bu, terkait dengan banyak kasus yang terjadi di Indonesia juga yang mungkin ada di dalam lingkungan kita. Biasanya itu dari 10 anak itu ada 3 kasus yang terjadi atau mengalami stunting. Nah, apa itu stunting nanti kita akan bahas ya. Sebelumnya saya mencoba untuk bisa ada kertas ini saya akan tempelkan supaya ibu-ibu bisa memahami dari apa itu pembelajaran kali ini. Ini ada terbagi menjadi 3 bagian Bu, atau 4 tadi ya. Di sini itu ada akar. Kalau pohon misal umum itu kan ada akar. Kemudian ada batang, itu ada buah sama daun. Nah, ini anggap BBM buah-buahnya. Nah, dalam kehidupan kita juga sama lah Bu ya, sama. Ini ibaratkan. Jadi ada harapan-harapan gitu ya Bu. Ada pengen kita berbuah, harapan itu berbuah di masa yang akan datang. Ada buah-buahnya kan senang Bu. Kami gaduh naon eta teh buah nangka punya atau mangga Bu, itu kelapa nanti Bu, Jambu. Duren, jambu punya. Nah, kan kalau berbuah lebatnya berarti kan itu yang kita inginkan. Kami tangkal tidak berbuah kan udah aduh karena hilang saya kan gitu, hilang pupuk atau nah. Nah, buah itu adalah seolah-olah harapan. Nah, ibu-ibunya kami terus dibagi kertas. Itu ibu menuliskan harapan-harapan terkait dengan anaknya. Punya kan di PKH tuh mata disebut PKH tuh Bu, program keluarga harapan. Nah, harapan itu adalah ya paling dekat adalah keluarga kita, yaitu ya kehidupan rumah tangga kita. Paling jauhnya adalah anak-anak kita nanti mau jadi apa gitu Bu ya, cita-citanya dan sebagainya. Nah, terkait dengan hal itu, apa harapan-harapan Ibu terkait dengan putra-putra kita di masa yang akan datang? Mangga Bu dituliskan Bu. Atas Bu, atas. Tos. Atas. Iya Bu Edah, Ibu Edah ieu nya, tempel Bu Edahnya. Bu Edah. Bu Edah. Tuh, cita-citanya tercapai. Tuh Bu Edah, cenah putra teh supaya cita-cita tercapai. Di dieta berbuahnya. Bu Siti. Oh, Bu Siti mah putra itu hoyong soleh. Cenanya Bu Sitinya gaduh putra beunghar ge teh soleh Bu Siti kolek belum jadi sepuh teh nya. Soleh anaknya pengen jadi soleh dan solehah punya kami putri. Yuk. Satu lagi. Bu Ani ini pengen sukses. Sukses non Bu? Sukses punya lah anak-anaknya tuh. Itu lagi. Nah ini bagus nih. Ibu Cita bagus nih ya. Anaknya pengen sehat dan cerdas.
Nah, ini adalah contoh-contoh dari harapan kita, Bu, ya, keinginan keluarga kita terhadap anak-anak kita. Ini adalah gambaran ideal, gambaran sesuatu yang kita inginkan, sesuatu yang kita ciptakan, sesuatu yang kita harapkan, bahkan masuk dalam doa-doa kita sebagai orang tua, itu menginginkan anak-anaknya diantaranya sesuai dengan keinginan ibu, itu cita-cita tercapai, sukses, sehat, soleh. Coba Bu Ani, kenapa itu alasan, kenapa anaknya pengen soleh? Apa Bu Ani? Biar Yang bisa. bager. Oh, bager. Nya soleh teh bager nya Bu Aninya. Mau taat karena agamanya Bu Ani. Ya. Nah, ya. Terus Bu Siti, kunaon tah putuan pengen sehat dan cerdas. Supaya teu sakit, nya sehat jeung cerdas sehat enggak sakit-sakitan. Jadi pengen apa tah? Alasannya sehat dan cerdas. Tidak sakit-sakit, tidak banyak biaya ke dokter, ya Bu ya, dikit-dikit ke dokter, dikit obat. Oh, mudah belajar, betul. Sekolahnya rajin karena sehat dan cerdas, mendapatkan peringkat nilai yang bagus. Oke. Nah, Bu ya, ini kan tadi harapan-harapan kita, sukses cita-cita itu. Nah, selanjutnya adalah apa yang hendak kita lakukan, apa yang hendak kita laksanakan, usaha, itulah bunyinya. Usaha ulang sadayana itu teh selaku orang tua, nah, itu bunyinya putra hoyong soleh, putra hoyong sehat cerdas, putra hoyong sukses, putra pengen cita-citanya tercapai teh naon usahana bunyinya. Nah, sok dikemukakan supaya apa itu cita-citanya, keinginan kita dan anak-anak kita tercapai. Harus ada apa berarti Bu? Usaha atau ikhtiar. Nah, Bu ya, di sini apa itu usaha apa? Nah, Ibu ya. Nah, diantaranya usahanya naon tah Bu? Budak hoyong soleh naon Bu? Dipesantrenkeun terus ngaos. Ya, dididik sama kita Bu ya, agama di rumahnya, akhlaknya bagus. Oke. Kalau sehat dan cerdas Bu, usahanya apa? Anak itu supaya sehat naon? Usaha yang dilakukan oleh kita supaya anak kita sehat. Apa Bu? Mandi? Mandi, bebersih bunya, perilaku kotor dalam bau penyakitan. Apalagi Bu? Ya betul, makanan bergizi. Makanan bergizi itu Bu, awis apa murah Bu? Aya nu awis, aya nu murah. Sebab urang di kampung punya sebetulnya banyak makanan bergizi yang bagus tapi harganya murah, bahkan gratis Bu. Gitu. Kita bisa petik di kebun atau di halaman rumah kita, sayuran macam-macam sebagainya. Sukses. Nah, usaha apa yang harus kita lakukan supaya kita sukses? Tuh, membimbingnya, mengajarkannya, menyekolahkannya, disiplin, tuh, mendisiplinkannya supaya anak kita tercapai kesuksesannya. Oke, mantap ibu-ibu. Cita-citanya tercapai, apa usaha yang kita lakukan? Sekolahkan, dibiayai, betul ibu. Apalagi? Didoakan, sip, ya mantap Bu, didoakan Bu. Nah, kedua putra teh didoakan punya itu supaya lancar dalam belajarnya, dalam pesantrennya, akhlaknya bagus, pikirannya jernih, jenius punya perusahaan tersebut jadi putra anu jenius punya itu akhlaknya sae putra. Nah Ibu ya, jadi terkait dengan semuanya ini soleh, sehat, cerdas, sukses itu yang tercapai itu kan Ibu udah menguatkan usaha-usahanya. Nah, ada hambatan Bu, ya kondisi sekarang itu ada hambatan, diantaranya adalah stunting tadi yang kita bahas tadi. Apa itu stunting Ibu ya? Jadi stunting tubuh bahasa Sunda mau tete kutet gitu. Ibu udah ingat kutet? Kutet teh Ibu jadi pendek gitu, tidak sesuai dengan usia punya Bu, berdasarkan ibunya standar kesehatan mah Bu, pami usia 5 tahun teh minimal ibunya tak tinggi nah teh ibunya mana meteran, nah ibu tar itunya minimal berikan meteran ibunya takut anak minimal ibu usia 5 tahun teh
1 meter 5 senti. Itu minimalnya Bu teteh gitu. Jadi pami anak kita udah usia 5 tahun, ketinggiannya kurang dari 105 senti Bu, berarti eta teh mengalami stunting Bu, atau gangguan perkembangan tidak sesuai dengan tinggi seusianya. Jadi kuningan ya punya jadi bahan yang ngamudahkeun Bu bahasana gitu. Jadi stunting teh kutet lah Bu itu nulain notos 1,5 meter aya budak urang masih kena 8 senti. Nah, berarti itu teh terjadi stunting. Ibu, stunting itu atau gangguan stunting itu ya punya itu ada 2 Bu penyebabnya. Ada yang sifatnya langsung, ada yang tidak langsung. Ibu ingat penyebabnya langsung itu namanya? Betul, buta karena sehat yang cerdas itu adalah kurang gizi Bu. Jadi dahana teh Bu jeung deui kerupuk deui. Kan aya PKH Bu, aya BPNT Bu nya daging dipasihan tiap bulan. Lauk aya, kacang hejo Bu aya. Nya, nanti Bu aya tuh apel Bu, jeruk tuh. Eta teh makanan-makanan yang bergizi, sehat Bu nya. Nah, susu, leres pisan Bu. Susu Bu tanya. Memberikan susu Bu yang terbaik itu sanes enjing-enjing Bu. Kan urang masuk enjing-enjing Bu nya. Yang terbaik minum susu itu adalah malam Bu, sebelum tidur tah pasian susu. Pagi-pagi makanan yang bergizi, sehat, telur, banyak mengandung protein, karbohidrat, vitamin Bu. Punya tak enjing tah. Jadi anak urang teh dina belajar teh naon Bu, semangat karena ada tenaganya. Nah, entong dibiarkeun Bu, barangkali angkat sekolah acan sarapan. Itu teh menghambat Bu nya, bisa jadi mah dan sebagainya. Tuh Bu, jadi penyebab langsung itu diantaranya adalah kurang gizi dari makanan atau Bu kena penyakit. Kita punya biasanya sok diulang-ulang ya KP. Nah, KP itu Bu juga diantaranya adalah menghambat terkait dengan pertumbuhan anak. Non Bu, imunisasi Bu ya kurang gizi Bu. Terus non penyakit Bu. Penyakit komodina pencernaan yang berulang kali sok rada ieu Bu nya dina tuangna teh tak dari perhatikan Bu, hindari makanan-makanan mengandung warna Bu tanya jangan awas Bu. Mengandung warna teh berbahaya bagi kesehatan tubuh. Diusahakan pewarnanya adalah alami. Nah, daun suji lah betul Bu, daun suji Bu leres gitu pami urang ada makanan kue non teh ambil warna makanan yang alami, jangan yang kimiawi karena lambat laun itu akan mengendap dalam tubuh kita dan memberikan dampak kepada kesehatan fisik anak-anak kita jangka panjang. Itu adalah penyebab yang langsung. Kalau tidak langsung kan Bu, penyebab tidak langsung tubuh diantaranya adalah 2 lah sederhananya Bu. 1 punya lingkungan rumah tinggal kita dan lingkungan yang ada dalam masyarakat kita itu tidak sehat atau tidak higienis atau tidak bersih Bu. Kumuh lah bahasa orang mah itu punya cilencang di mana-mana, cikolomeran gitu punya toilet, WC, teh Bu sangat berpengaruh kepada kondisi kesehatan anak-anak. Karena kan anak-anak mah Bu imunna teh rada naon sebutkeun teh lemah gitu. Jadi kita harus bisa menjaga lingkungan kita, terutama adalah rumah tangga kita, baik dari makanan harus steril, bersih, higienis, sehat. Rumah juga Bu harus ventilasinya harus ada ventilasi, kemudian sinar matahari masuk sehingga tiap pagi itu tubuh kita itu masuk atau apa Bu? Moyan, kamu bener moyan Bu tak kopi di usia dan kopi dulu ya moyan. Nah, jadi lingkungan kita juga berpengaruh terkait dengan penyebab tidak langsungnya stunting. Yang kedua non Bu, hilangnya stimulus. Stimulus naon? Stimulus itu Bu adalah rangsangan. Dirangsang ibunya. Jadi ulang kali ulang teh bahkan tina nuju jero kandungan teh harus dipasihan rangsangan. Ibunya diantaranya nuju itu di dalam kandungan itu diajak ngobrol Bu, dielus gitu bunya. Kalau ibu-ibu nyetiasa sambil sholawat gitu buat terus saya Bu dibacakan Quran atau nyanyian Bu bade lagu Sunda bade naon gitu supaya anak itu pendengarannya dan peningkatan pertumbuhan otaknya, pendengarannya baca indahnya bagus. Ya, kemudian setelah bayi lahir ibunya juga ada harus kita memberikan rangsangan-rangsangan sampai usia 1000 hari
kehidupan pertama Bu, ya Pak, 2 tahun lah Bu, sampai diberikan 2 tahun gitu ya. Jadi harus tetap kita harus memberikan apa itu rangsangan-rangsangan, stimulus-stimulus buat pertumbuhan dan perkembangan anak kita. Tong simpel budak teh Bu gitu. Jadi kita itu alim isin aja cicing Bu juga cacingnya. Nah, berarti anak kita itu mengalami pertumbuhan yang kurang bagus. Sehingga nya Bu bapana wih ajak main bade layangan, bade main keleci, bade naon di musola, bade naon itu bagus untuk melatih responsif fisik anak, kemudian mental juga bagus supaya tadi tidak terhindar atau terhindar dari stunting. Bu ya, itu mungkin Ibu yang bisa atau pada kesempatan ini saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang tadi dibahas bisa memberikan secercah pencerahan bagi ibu-ibu, terutama kita membantu program pemerintah untuk mengentaskan atau mengatasi terjadinya stunting yang semakin hari atau semakin tahun itu kasusnya semakin tinggi. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin.